الوجه الثاني من الشريط الأول توافق الصفحة الرابعة. Kaseti fanankara fillandin ke pere xeɲani yere. Awa gemme kitabe ke deren kara naxatandinŋa. An dabari noxo be a ga tandangani asbabul iris, nanti xeyin cababunu. Xeyin cababununŋa, i ni hinu ayi a ga n ciren tasireni tu an bella garona xe masela susudi. A ti, wa asbabul irsi arba'atun, xeyin cababunun ni naxatu ayi. Ho fana annikahu, yaqu. Wa huwa, yaqu ga ni kebe, aqdu zawjiyyati sahih. Yaqi gankaxun taxunde ɲani. Taxunde kebe sahanten ga ni shari'a, sariyandi a ga saha. Walaw lam yahsul wat'un, hari saqalle maxu ga ma gesu. Saqalle maxu ga ma ɲaŋi, yugo ke do yaxare ke naxa. Wala khulwa, a na ɲi ɲangaraŋe xa ma ɲaŋi. Hari ga ma deminan xidi de, yaxu ke nan tahitanni taxu sahantenŋa. Yurasu bihi min aljanibayn. I wa xeyindini ti yaxu sahante ke yi, tottuku fille su, yugo ŋa na kara, yaxare ke wa xeyene. Yaxare ke xa nda kara, yugo ke wa xeyene, ti taxunde ke yi. Liqawlihi ta'ala, kamanen cihenda, walakum nisfu ma, hon taxandenŋa xa dangani, taraka azwajukum, xa yaqqun ga da kebe toxi. Kamanen ti xa yaqqun ɲa. In lam yakun lahunna walad, gelli lemme ga nta xa yaqqu ku maxa xoni, xa kun ɲugu, xa na naburen taxande ɲa kitana. Fa in kana lahunna walad, gelli lemme ga xa yaqqu ku maxa. Ke remme, a da kita yugo tana dangani ba, a da kita xa kun ɲugu a dangani ba, lemmen ke ŋi maxa ke, falakum arrubu'u, ken biren ŋa taxandi naxatandi ɲana xa da, mimma tarakna, nan bugu hondi, xa yaqqu ku ga da kebe toxi. Walahunna arrubu'u, taxandi naxatandi ŋa yaxaru ku xa dangani, mimma taraktum, xa ga da kebe toxi. In lam yakun lakum walad, gelli lemme ga nta xa maxa xoni, xa yaqqun ŋa, i na naburen taxandi naxatandin kita. Fa in kana lakum walad, xa gelli lemme ga xa maxa, falahunna sumunu, taxandi segunde ɲani dangani, mimma taraktum, xa ga da kebe toxi. Ke remme keta, ku yaxaru benu ga ke yugo xeyene, ku a remmeni ba, yaxare tana remmeni ba. Ken biren ŋa, yaxaru ku, i na taxandi segunde ɲa kitana, a toxo ti lemme ga yugo ke maxa xoni. A da ke aya riti o da yere. A da riti a na koy, nanti kamanen ga da kebe ko, ken ni yaqi gankaxu ke yi. Kamanen ma xaruti saqallen ma xuya, a ma do yangaranŋe siti me. Yaxu ke nan tahitanni. Ken ŋa ɲana sababu ya, yaxa ɲemmun pilli i ga me xeyene. Ke aya, ke hayi Suratu Nisa'i, aya 12. An da wari, an da sababu bane kita, sababun ku naxati di. Sababu fillandi, wal wala'u, a do bisiye. Wa huwa, bisiye, usubatun, la saban na kuɲani. Sababuha, a sababu ŋa ni kebe, al in'amu, nemande ɲani, ala raqiq, komen kamma. Bil itqi, ti foronden ŋa. Na komen bugu kaccun ŋa, a na ɲa fore, Ken sababu da ŋa ni, a bi siyen na ɲa, ke be ga neema nda maxa ga ra foro. لقوله عليه الصلاة والسلام, faren cehenda, a ti, إنما الولاء, bi siye, لمن, a na sere ɲa da, أعتق, a ga forondi. Sere ga koma xuya, sere be ga da foro. An kama an ɲa kome di ba, ma walla, sere ke be maranten ga xannen ŋa, ken ta dangani ke haqqe riti, an ga na kiri tanga forene. An ken xosa giri, xonnan ciraxu, an da nabure ŋutu na kini kome ke. Ko da a na fore, an da fore. A bi se ɲa nan ke be ga da nabure bagandi, an ga da kinayi. An do wari. والنسب, a do dambe. Dambe ɲa ni sababu sikkandin ŋa. وهو, a ken kundu, القرابة الخاصة, burtintaxu xarxaranti ya ni. Burtinten cu hede, burtintaxu ya ni, a xarxaranten ga ni. المنحصرة, a goren kotonten ga ni. في الأصول, laslinun di. A na laslinu kuwari, lasli ɲa ni, sere ga bogu sere be di, ken na lasli ɲa yi. والفروع, a do kinko. Kinkon ni, sere ku benu ga bugandi, ku ɲa ni kinkon ŋa. والحواشي, a do tattu. Tattu ɲa ni. Faba tugunden. Axiru lenmu. A ti a gorin katunten na ku ɲa di. قال تعالى, kamanen dali. للرجال نصيب. A ti taxe wa yugun da. مما ترك الوالدان. Saranu pilli ga da ke be toxi. والأقربون, a do burtinton ga da ke be toxi. Alla da toxi kini ku ŋa. وللنساء, a wa yaxarun xa da, نصيب, taxe wi xa da, مما ترك الوالدان, nan bogu hondi, saranu pilli ga da ke be toxi, والأقربون, a do burtinton ga da ke be toxi. An da ke aya wari, a da saranon ko, a da burtinton ko. Ke hay aya ɲerundi ɲa yi Suratu Nisa'i. Sababu naxatandi, a ti وبيت المال, a do naburun konpe, المنظم, a moxo sironten ga ni. Sere an ga da ra muru, naburun konpe na ɲa moxo be. Naburun konpe be ga kundun ŋa. Ken ŋa ɲaana sababu ya. Xiyana ga ma kite sere be. Ke naburun konpe xa ga xene. Naburu ke na daga naburun konpe ndi ken biren ŋa. إذا كان بيت مال المسلمين. Kelli silaminun naburun konpen ŋa na ɲi. منظما, a moxo sironten ni. والإمام عادلا, almamin telenŋonten ni. Almamin ŋa yere, a na do silaminun kanan ke be naburen ga kitten di. A wa ɲaana yan callini ti jaman ŋa, a ra wa ɲaana ken nta sallini ti jaman ɲimme. Ken telenŋonten na ɲi, وماله يصرف في مصارفه الحقيقية. A na ɲi, i wa nabure ke rono, i loroxen ŋa, haqiqa loroxe ga ni. An da mugu, ken biren ŋa, جعل الميراث كله, i na xe ke naburen ci suro, له, naburun konpen. Sere be ga na kara koni, a ga ma xiyana toxi. Dambe xiyana, ma sere be ga xene ti, be siye ŋa ma ku toxi, nabure ke su daga na naburun konpen di ya. Ken ŋa ɲaana, عند عدم الورثة, xiyanu ga nta no. Dambe xiyana nta no. Ti lasabay, lasabangumen nta no, ti forondey. Nabure ke, a wa daga na naburun konpen di ken biren ŋa. A ti, أو الباقي, ma walla naburen kutte. I na dinga naburun konpen di, ba'da zawi sihami, takke dunkonu takken dangiyen palle. Inda adami asibin akhara, sabandaana tana koriyen ŋa. Takke dunkonu, i ga de takke ŋutu, na sabandaana ntanu, ken ga naburen xene tilla saban ŋa, ko dangani a ga ne dambe dunkiyayi, dambe la sabandaana. Ma walla la sabandaana be ga ni, la sabandaana ŋa ko dangani a ga ni forondaana ɲayi. Ko gantano haqqati be, nabure ke na daga naburen konpen di. Ko maxan kutu siru ga kite naburen konpe key. Silaminun kanan ke xabe, naburen ga kettendi a xa ɲa telengonten ŋa. Wa in lam yakun baytul mali, kellen naburun konpen ga ma ɲa, kama dhukira, koy ga da ko moxo be. Maxan kutu sire ken tay. Ruddal malu, i na nabure ke, i na sagandi. Wa dufi'a, i na ɲonto, i na kini. Li dhawil arham, lenga dunkonun ŋa. Lenga dunkonu, sumputtinto ɲani, takkenti da Allah kitabe ke di. Ma gari bangandanda soro benu gani lenga dunkonun ŋa. A ti nabure ke na kini kun ŋa ken biren ŋa. Nabure ke a ti i na kini lenga dunkonu ya. Aw tusuddiqu bihi, ma walla i na nabure ke sadaqi. Wa yajma'u asbab al-irs, awa ken sababunun kappanne. Qawluka, an cehe an ga na ti. Albanun. Ke kalma kundu an ga na ko. Sababunu ku naxati. I su warini ke di yere. An da ba'u ke wari ke ɲa ni baytul mal. An da nunu ke wari ke ɲa ni annasabu, dambe. An da wawu ke wari ke ɲa ni alwala'u, bise. An da nunu ŋari xadi ke ɲa ni annikahu. O na daga katta, a ga da hinu benu wara kane sere gan cirinta, an ne tu an billa garo no xe masayila di, awa gelle xadi shurutul irs xen cartinu. Shurutul irs arba'atun, xen cartinu ni naxatu wa yi. Sarti fana, mawtul murasi, i ga sere be xene ken kalle. Walaw hukuma, hara ga ɲaana kiite ɲa yi. Fa hukmul qadi, al qadi kiiten ŋa, bi mawtil mafqud, ti mafqudin kallen ŋa. Yaj'aluhu, ken na mafqudu ke ɲaana, kaman mata haqiqa, xo sere be ga kara danxanaxun kalle ɲa yi. Alqadi ga na kiiti nanti mafqudu, sere be ga daga, a hinga sanko soron ŋa, nanta kara. A ɲaana xo sere be ga kara haqiqan kalle ɲa yi. I na naabure taxandini ya. A ya xullono kaccun ŋa, i na bogu sere tananu nexi. Sarti fillandi ɲa ni, wa istiqraru hayatil warisi, xiyaana biren cabatiye, ba'dal murasi, a ga sere be xene kallen palle. Sere an ga rono sere be xendi, a nan cabati nan tankatu birene, an da bire kita ken kaman kallen palle, awriyane nanti ken kaman karan kane. An ga na bange nanti ke be hina kara, a ga kara. A xura nanti ke bane bira halle, ke be ga lagar bire na halle. Hara nga na ɲi bire ke wucce ngar xo moxo susu. A ga ra xeya ke ta di. A wure hiti nanti, xeyen taxandi kota, sere be ga ɲa ga kara, ken ta rono xeye ke di ken be di. A kallen kota. Bire ga nta maxa, ken kota ŋa. Ko danga me, ke ɲa ni o nta tuwo, ma nanti ko hina kara, ko kane. Xa ga sabati ken ke nan ta da bire kita. A xi ɲa ga ni ba, a haba ga ni ba, a renme ɲa ga ni ba, a da bire kita, a kallen palle, a wa rono a xeye ke di. A xaye tagumancen kinnoy. A ti, ولو كان جنينا, noxontalemme ga ɲa, في بطن أمه, i ma noxon di. أو جاءت امرأة, ma yaxare ga litindi, بولد جديد, len kurunbay. بعد موت ولد آخر, lemme tana kallen palle, لها, ke yaxare a renme ga ni ken kallana xayi. بأقل, wucce di a ga loxonta. Na do len bana ke kalle, a do len pillandi ke sare, a wuccen ŋa a roxo. من ستة أشهر, xasu tummiya. Xasu karagi, xasu naxati. A da len timmanten cara. An da mugu, a ti ken ŋa na ɲaŋi. A ti لا لأكثر, i ma ti ke be ga n puŋo xasu tummiya de, xasu ɲeri, xasu segi, xasu kabi, len timmante ŋa na ri ken di, i ma ti ke len timmante. Xa len timmante su ga ri, yaxare len panan kallen ŋa, a do a ga dena fillanden carana, i na xa ŋa a ga konto xasun tummi di, xasun kargi, xasun naxati. Dena kurunba ke a timmanten xosere. A ti فالمولود الجديد. Ke sar len dumben na kurunba. يرث أخاه الميت. A ni a hure ke, a ro na xendiya. A ti mani da, لوجوده, a kiten cababu da, يوم الموت, len pana ke kara kota, a na noxo ɲa di, a kitanten ŋa no, ken ɲa n cigi, ken ga kara, xasu sikki, xasu naxati, xasu karagi, a xa xosere a timmante. A da ke a bogadi a ŋa na huŋo xasu tummiya. A ti ma ti ken da. A da tagumancen katu yaxare ɲa yi, a renmun pilli. Yaxare lenmun pilli, a da tagumancen katu ke ɲa yi. Xa soro su su, i ga ni me da me xiyano, ke kiti banen ŋa na su su di. An da bari, xeyen carti fillandi, ke ɲa ni ke yi, biren cabatiye. Biren nan cabati, xeya nan dangani, a ga ro no kebe di xeyen kallen palle. Ken biren ŋa na sabati, hari a ga noxo ɲa di xo kebe tagumance kundu. O nan daga katta sarti sikkande. والعلم, a do tuwaxu, بالقرب, ti burtintaxu ŋa. والدرجة, a do daraja. Ke nan tuyi. من قرابة, gelli burtintaxu ɲa ga ni ba, أو زوجية, ma yaqi gankaxu ɲa ga ni ba, أو ولاء, ma bisiye ɲa ga ni. Soro su xa ga me xene, ku tuwaxu ŋa, a nan kite soron dangani, nanti ku sabatinten ŋa xa naxa. A ti, وانتفاء الحاجب, a do xatandana n foye, ke ɲa ni sarti naxatandin. Sere su, an ga ro no sere be xeyendi. Sere tana maxa ɲi no, ken kaman ga ni, an ken xatandana ɲa yi. Xatande be ga ni xinunden xatande ŋa xoni. Ken kama ŋa ga ntano. Ken ɲa ni sarti ŋa ken xa ga rono. Ke sere xendi. A tanda فشرط وراثة ابن الابن. Lenyugo renyugo. A xeyen carti masala misalendi. فقد الابن, lenyugo poyintaxu ɲani, الذي, lenyugo kebe, هو أبوه, lenyugo renyugo ken paba gani. Sere su an ga katunu rono an kisma xeyen, a na ɲa an paba gantano a de. Ken ɲani a ga tandangani, lenyugo renyugo ken paba, a ya gani lenyugo yi. A da kino yi kundu ayi. Xa hara ga ma ɲa ken ɲimme yi ke, amma xa ɲa ken paba yimme gani de. Lenyugo ra wa yene no, lenyugo renyugo xa hayino, xa lenyugo kundu a ke lemme heti lenyugo renyugo yi. O kisme ke, lemme tana ra wa yene maxa. Ke ɲa remme gani lenyugo renyugo kebe hayino. A na ɲi xa lenyugo kebe hayino ŋani, a ke lemme heti ke renyugo renyugo yi. A tandangani xadi, والشرط, sartinŋa, أن يحصل الجد, kisme nan gesundi, فرضه, i farlanŋa. فقد أبي الميت, xuren paba foyintaxu ɲani. Kisme nan xe, ni remme lemmen xe, i kismaren xe, a na lo kendi, a ɲini kisme ke remmen gantano, a ya gani xure ke faba gantano. وهكذا, ke moxo wa ni. كل من, sere su wa ni, يلحقه حجب الإسقاط, xenundinden xatanden ga ragenay, لا يرث, a kamanta xene, مع وجود حاجبه, kahini i xatandanan kitenŋa. Sere kebe ga xatana kenŋa na ɲino, anta xene katta kenŋa. كما سيأتي إن شاء الله تعالى. O ken ga ri nan dangani, Allahu Taala nda ra muru. موانع الميراث, xeyen kabandano. I xa ni hinu ay. Sere ga n cirinta, an na kun xatu, an billa ga rono xe masela susudi. I kappe taqdimun kuway. موانع الإرث سبعة. Xeyen kabandano ni ɲeruway. O fana عدم الاستهلال, laxara xasin balaku sarixa sonxane. Lemine ŋa na xenu, a gamawu. Awriyana du yonki mari. A ti, إذا كان المولود ميتا, gelli sarlen dun bonne ŋa na ɲa furey. ولم يستهل صارخا, ama laxara xasa sonxanay, عقب الولادة, sare ke tabendi. لا يرث, a tanta sere xene, ولا يورث, sere xa nta xene. ولا يصلى عليه, sere nta sallinay, صلاة الجنازة, bari sallay. A ti dalilen ŋa, لقوله, faren cen dangani, عليه الصلاة والسلام, tigande moxo siren do kisiyen ŋa kamma. Faren ti الطفل, leminan tugunne, لا يصلى عليه, sere nta sallinay, ولا يرث, a nta sere xene, ولا يورث, sere xa nta xene, حتى يستهل, ma ga n xenu laxara xasanay, حتى يستهل, ma ga n laxara xasa. A da ke hadise ɲa dalilen ŋa, ke hadise kundu, a ti رواه الترمذي, Tirmidhi da hadise ke hilla, والنسائي, a do Nasa'i, وغيرهما, a di filli taxa. Sehe ŋa a wa yere. Sehelli do ke hadise yi. Ku dangani Rasulun ŋa sallallahu alayhi wa sallam. A sehen ŋa a logondi nanti, والسقط يصلى عليه, leminantugun na bure, i sallini a. ويدعى لوالديه بالمغفرة, i na duwa saranon da ŋafari. والرحمة, a do finne. Bawo leminantugun na bure, a ken ma junubu ɲa, i na duwa saranon da ŋafari do finne. Ke hadise أخرجه أحمد, Ahmadu da bagandi, وأبو داود, a do Abu Dawuda, والحاكم, a do Hakimu, وصححه, Hakimu da sahandi. A dabari, o na dangi katta kabanda na fillandi. Kabanda na fillandi ŋa ti والشك, a do sikka, في سبب, sababu baane di, من أسباب الإرث, gelle xeyen sababunun ŋa. Xeyen sababunun ni kanninu ya, النسب, dambe, والنكاح, a do yaxu, والولاء, a do bisi. Sikka ŋa na ro kudi, ke ɲa na kabanda na ɲa yi de. Awa xeyen kabana, xeya maxa lemon cogo filli naxa. وكذلك استبهام المتقدم, kandanan xa bahamiye, a fokken na kundu ɲa yi, والمتأخر, a do lagarana, في الموت, gallen di. Ken tagumance, كموت أقارب, xo burtinton kalle, تحت هدم, gurje ŋure, masala, misalen di. Soro benu ga ni me da me xeya lemon ŋa, tagaye ŋa na xeni kamma, ma yole, ma walla masibe su a ga cunta ŋari kamma, i ga kara karamoxo di, a ga ma tu i kanni hinan kara kanne kane, i xanta me xeyene. إلى هنا انتهى الوجه من الشريط الثاني، وتم بعون الله وبمنه، وأسأله أن يجعل ما كان مني من خطأ مغفورا، وما وفقنيه من صواب متقبلا، وهو ولي ذلك وقدير عليه. Kaseti fanan kara fillanden xempere. Inshallahu, an ga na kiɲe kaseti fillandi ke jonŋarun ŋa. An ga ɲini awa wuttanda ti halle fonne. Assalamu alaikum.